أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وارزقنا فهما. تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم. Alhamdulillah, pada hari ini kita akan melanjutkan ta'lim kita, yakni surah Al-Mulk. Surah Al-Mulk kita hari ini sudah berada pada ayat yang ke-12 dan insya-Allah kita akan membicarakan 12, 13, 14, 15 ayat 15. Jadi dalam 4 ayat ya Kak Manja ya. Okey, baik. Okey, Bibu dah standby. Kita akan baca dulu surah Al-Mulk. Ayo Kak Manja silakan baca daripada ayat 1 Baik, Ustazah. tiba pada ayat 12. Kita akan baca makna sekali. Okey, mula. Daripada 1 sampai 12 ya? 1 sampai 15. Sampai Sampai 15. 1 sampai 12 dulu. Okey, Sampai baik. 12. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Alladzi khalaqas sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawud. Farji'il basara Hal tara. Farji'il basara min futur summa rji'il basara karrataini yanqalibu ilaikal basaru khasi'an wa huwa hasir wa laqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bimasabiha wa ja'alnaha rujuman lisyayatin wa a'tadna lahum azab as-sa'ir walilladzina kafaru bi rabbihim azabu jahannam wa bi'sal masir idza ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur takadu tamayyazu minal ghaiz kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakazzabna wa qulna ma nazzalallahu min syai'in in antum illa fi dhalalin kabir wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir fa'tarafu bi dzambihim fasuqqan li ashabis sa'ir innal ladzina yaghshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Sadaqallahul azim. Terjemahan Baik, saya mulakan ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kak Manja nampak itu skrin Nampak clear? Okey, Bibu, saya tidak benarkan untuk snap sebab dia punya ayat-ayat Al-Quran tak sempurna barisnya. Baik. Jadi jangan di snap dan jangan disebar dulu sebab benda ni kena print out dan dibetulkan. Sebab kalau nak betulkan melalui telefon atau laptop sangat lambat.
Jadi saya mempercepat saja supaya mudah untuk ibu-ibu ingat. Kita akan mulakan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mula ayat 12. Innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaib. Inna, sesungguhnya, alladzina, orang-orang yang yakhshawna rabbahum bil ghaib. Yakhshawna dari kata khasyah, orang-orang yang takut kepada Allah rabbahum bil ghaibi, dalam keadaan tidak dilihat oleh manusia, bil ghaibi, dalam keadaan siapapun tak nampak dia. Bagi mereka lahum maghfiratu wa ajrun kabir, maka mereka akan memperoleh ajrun, maghfirah dan ajrun. Tengok tu, dia punya lahum maghfiratun, wa itu terputus pula, kepala aja ada. Jadi wa ajrun kabir. Jadi jangan snap, saya risau ini ayat Al-Quran ya. Oke, lihat saja di sini. Mengapa Allah memulakan dengan al-ghaib di sini? Orang-orang yang takut kepada Allah itu, dia takut ketika sendirian, bukan nanti orang tengok. Ya, dia seorang-seorang pun dia takut kepada Allah. Bagi mereka itu adalah diberikan satu ganjaran maghfirah, keampunan, dan ajrun kabir. Allah memulakan perkataan ini dengan bil ghaibi. Ada orang dia takut kepada Allah ketika dia di masjid saja. Allah tak cakap takut. Tutup suara ibu-ibu. Kak Manja tolong tutup suara. Aliza. Masya Allah. Jadi dikatakan bil ghaibi, bukan takut dikarenakan dia ada di masjid, atau ketika dia bersama guru, atau bersama kawan, bersama orang soleh, bersama di majlis taklim, takut kepada Allah. Dalam sendirian pun, di mana pun dia berada, tidak dilihat oleh manusia, tidak ada kamera. Kita kalau ada ruangan ada kamera, CCTV, bersopan adablah kita. Tapi kalau tak ada CCTV ni, kan? Jadi kita punya muraqabah dengan Allah itu kadang-kadang hancur ibu-ibu ya. Jadi ayat ini bukan senang mau dipraktikan. Ibrahnya kita kalau ada orang soleh aja. Kalau tak ada orang salah aja. Jadi kita tak nak jadi macam tu. So Allah puji orang-orang yang sendiri ke, ramai-ramai ke, ada yang nampak ke, tak ada yang nampak ke, dia tahu inna rabbaka labil mirsad. Allah mengawasinya 24 jam. Kamera Allah tu tak pernah off pun. Ya, alam ya'lam bi anna Allah yara? Tidakkah mereka tahu bahwasanya Allah itu sentiasa yara? Yara? Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Di mana saja kamu berada, Allah bersama kamu. Jadi ibu di sini Allah menggunakan perkataan bil ghaibi. Saya highlight di situ karena Allah tidak berkata orang tu takut beradab sopan karena ada di masjid. Nanti kalau di luar masjid, apa? Dekat luar masjid. Dan perkara ini pun biasa kita buat ibu-ibu. Contohnya apa? Di masjid. Maksudnya kalau di restoran boleh. Di masjid ini jangan cakap. Nanti di luar masjid bolehlah. Kita ada satu mindset yang agak apa ya? Agak keliru ya. Seolah-olah Allah ada di masjid, tidak ada di luar masjid. Ini puasa. Nanti lepas bukalah. Macam tu. Jadi bukan senang nak mempraktikan ayat 12 ini. Sesungguhnya orang-orang yang takut kepada Tuhan mereka ketika tidak dilihat manusia, Allah siapkan pada mereka keampunan dan ganjaran yang besar. Apa ganjarannya? Allah saja yang tahu. Ya. Allah bagi keampunan pun dah bagus dah tu. Maghfirah itu Allah ampunkan dia. Ya. Kemudian yang kedua diberikan ajrun kabir. Ajrun kabir, Imam Qushairi menjelaskan khasyah ini lahir daripada ma'rifat kepada Allah, bukan sekedar takut pada hukuman. Jadi dia takut kepada Allah bukan sebab apa-apa, tapi kerana cinta dia kepada Allah. Dia malu, disertai rasa malu. Maka Allah memberikan sesuatu kepada dia, ajrun kabir, yang kalau Allah sebut ajrun kabir, boleh tak kita limitkan? Kita tak bisa melimitkan apa benda tu. Ganjaran yang besar. Dalam surah As-Sajdah Allah sebut fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun.
kami masih buat surprise. Mungkin kita sebut surga, mungkin kita sebut melihat wajah Allah. Apa yang paling tinggi? Maghfirah, surga. Mungkin ajrun kabir itu Allah izinkan dia masuk surga tanpa hisab, atau mungkin hisabnya dimudahkan. Macam-macam. Ajrun kabir itu kita tak boleh nak agak apa dia. Tapi kita yakin sesuatu balasan yang besar. Sebab dia punya muraqabah. Muraqabah yang sangat yang high level. Di mana saja berada dia melihat dan dia merasa dilihat oleh Allah. Kita tak boleh lihat Allah, tapi kita merasa diperhatikan oleh Allah. Jadi tidak ada pujian, tidak ada penghargaan, hanya Allah saja saksi. Inilah sebenarnya yang Quran nak ajarkan tentang hakikat ikhlas. Semakin seseorang kenal Allah, semakin dalam rasa khasyahnya. Ibu-ibu, ini ada kaitan dengan surah Fatir. Surah Fatir. Innama yakhshallah min ibadihi al-ulama. Sesungguhnya orang-orang yang paling takut kepada Allah adalah para ulama. Ulama itu apa? Orang yang ada ilmu. Ilmu apa? Ilmu ma'rifah. Itu yang Imam Qushairi mengatakan, ilmu mengenali diri yang maha lemah dan mengenali Allah yang maha kuat. Ilmu ma'rifah. Kenal di mana saja dia berada, dia dalam pengawasan Allah. Sehingga datanglah khasyahnya. Dia melihat, dia punya mata batin lebih terang dari mata kepalanya. Memang pun mata dua kita ni tak cukup terang. Sebab itu Allah datangkan mata hati. Ya. Okey, Ibu. Kita pindah ayat yang ke-13. Oh, masih ada. Hilang. Okey, kita pindah kepada masih ayat yang ke-12 tadi ni. Okey, innal ladina yakhshawna. Mengapa Allah memulakan ganjarannya dengan dua perkara kan? Maghfirah dan ajrun. Kenapa Allah mulakan dengan maghfirah dulu? Allah tidak bilang jannah, lahumul jannah. Karena apa? Manusia tidak mungkin masuk syurga karena dia punya amal. Pasti dia masuk syurga karena apa? Allah ampunkan dulu dia. Allah terlebih dulu mengampunkan dosanya. Allah tutup kekurangannya, kemudian Allah rahmati dia. Maka dapatlah dia maghfirah. Jadi rahmat Allah itu sentiasa mendahului balasan. Balasan apa? Balasan apa saja. Termasuklah balasan apa? Orang jahat, dia mendapat balasan, ganjaran, punishment. Itu sebenarnya kasih sayang Allah kepada dia. Kasih sayang Allah untuk apa? Kasih sayang Allah kepada orang-orang yang dizaliminya. Diberhentikannya. Dimatikannya orang ini, menghentikan kezaliman orang tadi supaya tidak bertambah banyak dan orang yang hidup tidak bertambah pening kepala atau tersiksa dengan perbuatan zalim itu. Jadi di mana saja hukuman Allah ni semua mengandungi rahmat. Jadi Allah sebutkan seperti ini. Kemudian kita masuk kepada ayat yang ke-13. Wa asirru qawlakum awijharu bih. Wa asirru qawlakum awijharu bih. Ayat 13. Ini ayat 12. Ayat yang ke-13. Okay. Wa asirru qawlakum awijharu bih. Asirru, sirrun artinya apa? Rahsia. Kamu sembunyikanlah kamu punya qaul, perkataan. Au kamu ijharu bihi, kamu kuatkanlah atau kamu sembunyikan. Innahu alimun bidatis sudur. Allah sedang apa? Allah tetap tahu dan sedang memperhatikan kamu. Dan dia itu alimun,
sangat mengetahui bidatis sudur. Apa saja yang terlintas, tersembunyi di dalam hati, walaupun tak ada siapa tengok. Ya, Allah sedang memecahkan satu pikiran manusia, ya, illusion. Manusia menyangka kalau aku tak cakap, tak ada siapa tahu. Tak. Aku diam ni. Allah tahu apa kata hati kita. Karena Allah menjawabnya, innahu alimun bidhati sudur. Kenapa Allah sebut dhati sudur ini, ya, isi dada? Ulama mengatakan bahawa Allah tidak sebut isi kepala, isi perut. Tapi Allah sebut dhati sudur. Apa yang ada di dalam dada kita. Dalam dada kita ada apa, Ibu? Ada niat, ada cinta, ada dengki, ada riya, ada hasad, ada ikhlas, tawakal, takut dan harapan. Allah tahu. Jadi semua perjalanan manusia sebenarnya bermula dari mana? Dari hati. Dan Rasulullah SAW memperingatkan bahwasanya inna fil jasad ada satu mudghah, ada satu daging. Idza saluhat saluhat kullu jasad. Idza fasadat fasadat kullu jasad. Fahia, dia adalah apa? Kita punya qalbun. Nah, popular hadis ini, Bibi, al-qalb. Sesuatu yang berbolak-balik. Tadi niatnya bagus. Sekali baru seperempat jalan. Berubah. Macam mana Ustazah kalau saya punya niat berubah-ubah macam tu? Kembali lagi istighfar. Kembali lagi memohon taubat. Astaghfirullah wa atubu ilaih. A'udzubillahi min syarri nafsi. Sentiasa zikirkan benda tu. Ya, karena Allah tahu. Mungkin kita terjerumus, kita tergelincir, kita terlupa, kita tergoda, kita semua yang tu pasti Allah ampuni. Tapi semua yang Allah tak ampuni. Seng tu apa? Sengaja. Segala yang tu Allah dah siapkan untuk diangkat. Rufi'al kalam. Rufi'al kalam. Allah angkat pen. Sebab tak sengaja. Jadi Alhamdulillah kita mempunyai Tuhan yang amat baik. Yang sangat alimum bidatis sudur. Next. Okay. Masih ayat 13 lagi. Rahasiakanlah. Kamu nak rahasiakan perkataanmu. Kamu nak zahirkan. Sebenarnya sama ini, ya. Sebenarnya sama je. Cuma Ustazah buang dia punya tanda kan ada pening kepala. Saya tengok dia salah-salah tulis tu. Jadi sama saja ni. Kita skip dulu ini. Dalam dada ada apa tadi? Sama juga ini. Okay. Kita pindah kemudian pada next nota. Okey, Kak Anjel. Jelas, Kak Anjel? Jelas, Ustazah. Jadi Allah tak sebut isi kepala, Allah tak sebut isi perut, Allah sebut isi dada. Sebab di dada ada hati. Hati berbolak balik. Innahu alimun bidatis sudur. Okay, next. Suara-suaranya Ibu, ya. Okey, ayat selanjutnya ialah ala ya'lamu man khalaq wa huwal latiful khabir, ya. Ala ya'lamu man khalaq wa huwal latiful khabir. Oleh sebab itu, seolah-olah Allah bertanya kepada kita. Ya, ingat. Ya. Ala ya'lamu man khalaq. Ingat, ya, bukankah pencipta itu dia tahu apa yang dia cipta? Wa huwal latiful khabir. Dia maha halus, latif, dan dia lagi maha khabir. Jadi macam ni, seolah-olah ayat ini menyindir kita. Alah, kita nak sembunyi dari manusia. Ingat Tuhan tak tahu. Jangan kita hanya takut CCTV. Sedangkan Allah itu lebih tahu daripada CCTV yang kita pasang tu. CCTV mungkin mati plugnya, mungkin weak baterinya. Tapi Allah ni tak pernah la ta'khudhuhu sinatu wala naum. Tak pernah mengantuk apalagi nak tidur. Jadi 24 jam dia mengawasi. Ala ya'lamu man khalaq. Kan saya ni pencipta, takkanlah saya tak tahu apa yang saya cipta. Begitulah.
Ayat 14 tu kalau kita nak terjemahkan ke bahasa kita, bahasa harian kita, bahasa gaul kita, ala ya'lamu man khalaq wa huwal latiful khabir. Takkanlah yang cipta itu tak tahu, sedangkan dia latif dan dia khabir. Hmm. Ini adalah tauhid yang paling agung sekali. Allah tanya. Jadi macam kita, Ibu, misalnya kita gaduh sama jiran. Jiran cakap anak kita macam ni, macam tu, macam ni. Lepas tu kita kata, itu anak aku tahulah anak aku. Itu kita emak je. Belum tentu kita tahu dia 100%. 100%. Tapi kalau jiran lebih tahu, marah kita. Betul tak, Kanja? Anak saya tahulah. Ni perut ni lah mengandung tu. Wah, sombong kita cakap. Ya kan? Jadi maksud apa ini? Latif ini maksudnya apa? Allah tahu bisikan yang paling halus. Mungkin kita duduk manis, duduk diam-diam, mulut tu tak cakap. Tapi ada lintasan perasaan, ada lintasan pikiran. Itulah bisikan yang paling halus. Allah tahu ada air mata yang jatuh, air mata yang tak jatuh. Kerasnya hati. Ya, Allah tahu. Luka yang tidak diceritakan, yang dipendam, Allah tahu. Niat yang belum jadi perkataan, baru jadi lintasan, semua. Allah tahu dosa yang belum sempat diucapkan, semuanya. Latif juga membawa makna. Allah atur semua urusan hambanya dengan lembut. Sehingga Nabi Yusuf ketika telah tahu rupanya dari pintu penjara menuju pintu istana. Rupanya daripada pintu rumah menuju pintu perigi. Perjalanannya. Disitulah Nabi Yusuf menyadari bahwa Allah itu latif. Ya kan? Ibu tahu kan perjalanan Nabi Yusuf tidak mulus. Nabi Yusuf itu konfliknya dengan family, bukan yang orang luar. Ya, konflik pertama bermula dengan saudara. Dihantarlah Yusuf ke mana? Ke mulut perigi. Kemudian diantarlah ke pintu istana. Kemudian mulailah mulut-mulut membicarakan. Akhirnya sampailah Yusuf alaihissalam ke pintu penjara. Akhirnya dari pintu penjara menuju ke tahta singgasana. Di situ Nabi Yusuf melihat latifnya Allah. Ada Nabi Yusuf mengeluh? Tidak. Ada Nabi Yusuf membalas anak adik-beradik? Tidak. La yathriba alaikumul yaum. Tidak ada celaan untuk kamu hari ini. Pasal apa? Penglihatan Nabi Yusuf kepada burhan, kejelasan akan latifnya Allah cukup-cukup membuat Nabi Yusuf memaafkan saudara-saudaranya yang sepatutnya sudah dihukum dengan kemarau, lapar, haus oleh Allah, tapi Yusuf memaafkannya. Kenapa? Sebab dari awal lagi Nabi Yakub telah berkata sabrun jamil, fasabrun jamil. Allahu Akbar. Wow, luar biasa. Jadi latif di situ, Masya Allah ya. Allah kenapa tidak menggunakan latif itu? Allah tidak gunakan Al-Aziz, Al-Jabbar. Ya kan? Tak. Sebab Allah sedang berbicara tentang ayat yang tadi itu. Wa asirru qawlakum awijharu bih. Kamu rahasiakanlah. Sebab yang paling rahasia pun Allah tahu. Yang paling halus pun. Allah tidak perlu menggunakan yang jabbar. Untuk urusan hati, Allah tak pernah menggunakan kata-kata yang menggerunkan. Al-Jabbar itu menggerunkan. Al-Aziz itu menggerunkan. Allah gunakan latif. Karena dia sedang berbicara tentang isyarat-isyarat yang keluar dari batin seseorang, yaitu bidatis sudur. Gabungan antara latif dan khabir ini, Ibu, jadi bukan saja Allah tahu yang kita memberikan satu ketenangan kepada kita. Artinya, andaikan kita sudah begitu sering diuji, ya, kita tahu, ya, anta ta'lam kaifa hali. Ya Allah, engkau tahu bagaimana keadaan. Qad kafani ilmu rabbi min su'ali ukhtirani. Allah tahu dah. Aku tak payah nak cakap pun Allah dah tahu. Hingga air mata biasanya mewakili kata-kata kita.
Allah tahu perkataan yang paling halus dan hakikat serta akibat keseluruhan dari sesuatu. Allah akan memberitakan ketika Yusuf melihat semua akhirnya di penghujung kesabaran, maka Allah khabir. Oh, rupanya inilah perjalananku. Ya kan? Boleh faham itu Kak Anja? Sebab Ustazah ambil Yusuf ini sebab ibu tahu cerita Nabi Yusuf. Dan di situ ada latifnya Allah Subhanahu Wa Taala dan Nabi Yusuf menyebutkan perkataan latif dalam surah Yusuf itu. Ini setelah saya membaca tafsir ibu ya. Oke, jadi gabungan keduanya itu memberikan kita ketenangan, bukan kegelisahan ibu. Bagaimana Yusuf menghadapinya dengan tenang? Allah bukan sekedar tahu kita sedang diuji, tapi Allah tahu kenapa engkau diuji. So, rupanya ada ada hadiah besar menanti. Kenapa engkau diuji? Oh, bukan sekedar kita diuji, tapi apa yang kita respon kepada ujian tu. Mengeluh, sabar ke, redha ke, atau syukur. Dan ketika kita diuji, kita perlukan apa? Kita perlukan siapa? Dan akhirnya bagaimana kita mendapat kebaikan melalui ujian itu. Saya suka memberikan apa tuh contoh Nabi Yusuf itu ibu karena ada kata latif itu ya, dan ibu-ibu mudah kan mempelajari tentang surah Yusuf punya sekejap betul. Ayat berapa ini? Hmm, Oke. Jom, saya cakap banyak. Mari kita tunjuk surah Yusuf dulu. Ayat 100. Buka surah Yusuf ayat 100. Buka surah Yusuf ayat 100. Kita tinggalkan Al-Mulk sebentar. Karena saya menyebut-nyebut ke Yusuf ni sebab saya terkesan. Saya sangat terkesan. Surah 12 Ustazah. Surah 12. Okay, jom. Kak Manja, baca maksud ya. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Oh, ada mis letak ya. Wa rafa'a abawaihi alal arshi. Dan dia, Nabi Yusuf mempersilakan kedua ibu bapanya bersama-sama di atas singgasana. Okey, dah masuk dah Yusuf jadi menteri dah ni. Wa kharru lahu sujjada. Setelah itu mereka semuanya tunduk memberi hormat kepada Yusuf pada saat Ketika itu. ketika ni Yusuf dah jadi menteri dah ni. Wa qala ya abati. Yusuf berkata, wahai ayahku, Hadza ta'wilu ru'yaya min qablu. inilah dia tafsiran mimpiku dahulu. Oh, ini dia. Yang aku mimpi tu, ada 11 bulan berbintang dan matahari tu sujud padaku. Nampaknya inilah dia. Min qablu. Waktu Yusuf kecil tu. Qad ja'alaha rabbi haqqa. Sesungguhnya Allah telah menjadikan mimpiku itu suatu kenyataan. Masya Allah. Haqqa ya. Wa qad ahsana bi. Sesungguhnya Allah telah sesungguhnya dia telah melimpahkan kebaikan kepadaku. Kita tengok tu. Wa qad ahsana bi. Pada aku ayah. Kan? Akhrajani minas sijni. Ketika dia membebaskan aku dari penjara. Kemarin tu masa kecil bebas dari mulut Dari perigi. Kan? okey. Semua masuk ke pintu istana. Di istana tak selamat dari mulut-mulut wanita. Masuk pintu penjara. Kini keluar dari pintu penjara. Masuk balik pintu istana mendapat singgasana. Wow, cantik.
Jadi wa qad ahsana bi id akhrajani minas sijni. Kemudian waja'a bikum minal badwi. Dan dia membawa kamu kemari dari pendalaman. Mm-mm. Min ba'di an nazagha syaitanu baini. Sesudah syaitan dengan hasutannya merosakkan hubungan antaraku dengan saudara-saudaraku. Jadi siapa bergaduh adik-beradik itu adalah syaitan kat situ. Allahu Akbar. Nazagha Aduh. nazaga syaitanu baini wa baina akhwati. Bukan saya cakap. Ayat ni cakap kan? Setan pula memporak-porandakan. Masuklah kita pada ayat yang saya hendakkan tu. Inna rabbi latiful lima yasha. Sesungguhnya Tuhanku maha lemah lembut terhadap apa yang dikehendakinya. Masya Allah, bulatkanlah kata latif itu. Baik, Ustazah. Jadi mungkin kita tahulah latif, ya latifu, ya latif, ya latifu, ya latif. Tapi mana itu dalam Quran? Itu tadi dalam Quran surah Al-Mulk tadi. Itu Ustazah cakap je. Tapi sekarang bila saya bawa kita ke Yusuf punya fakta yang berkaitan dengan Nabi Yusuf. Oh, ya, betul lah. Silakan menghayati perjalanan Nabi Yusuf macam tadi Ustazah cakap. Barulah Nabi Yusuf memberi kesimpulan. Inna rabbi latiful lima yasha. Innahu huwal alimul hakim. Ya Allah. Sesungguhnya dialah yang maha mengetahui lagi maha bijaksana hakim. Astagfirullah. Jadi ibu-ibu kalau kita tengok perjalanan Nabi Yusuf tu kan. Ya Allah. Penuh dengan liku-liku dengan konflik dalam keluarga. Dan dia dihadapi oleh seorang ayah yang begitu sabar. Ya. Masya Allah. Luar biasa. Dan akhirnya Allah sendiri menceritakan, kamu tak nampak ke? Kamu cuma tahu ke lah Allah itu latif? Tak, sekarang kamu nampak tak? Latif itu dalam kisah Nabi Yusuf. Kemudian berucaplah Yusuf, Rabbi, qad ataitani minal mulki. Ya Allah, sampai hari ini bukan saja engkau pertunjukkan aku dengan ayat, pertemukan aku dengan ayahku dan saudaraku. Qad ataitani minal mulki. Aku dah dapat ni kerajaan ni. Aku tak fikir pun. Ya. Wa 'allamtani min ta'wilil ahadis. Engkau berikan aku ini ilmu. Dah dapat singgasana kedudukan. Engkau bagi pula aku ilmu. Ilmu takwil. Takwil mimpi ibu-ibu. Kemudian Nabi Yusuf memuji Tuhan. Fatiras samawati wal ard. Engkau pencipta langit dan bumi. Anta wali. Engkaulah pelindungku selama ini ya Allah. Fid dunia wal akhirah. Di dunia dan di akhirat. Tawaffani musliman. Ibu-ibu Nabi Yusuf ini tengah berjaya tau. Ibu-ibu berani tak baca doa ini? Kalau ibu-ibu sedang berada di puncak kejayaan. Matikanlah aku. Nak minta matikan, nak minta panjang umur. Jadi, dah duduk dekat singgasana ni. Dapat ilmu, dapat kenabian, dapat jumpa mak ayah, dapat jumpa saudara, dapat baik-baik. Dalam situasi begitu banyak nikmat, ada orang tak nak cakap, tawaffani musliman? Tak ada yang berani. Di puncak kejayaannya, Nabi Yusuf malah berkata, tawaffani musliman. Kalau sekarang kau nak matikan aku, ya Allah, matikan aku dalam keadaan berserah diri kepadamu. Wa alhiqni bis salihin. Karena aku sentiasa memastikan posisiku sebagai dalam keadaan baik. Kau pertemukan aku dengan orang-orang baik di sana. Dahsyat doa ini, ibu. Silakan hafal. Saya nak hafal dari mana, Ustazah? Daripada Rabbi itu turun ke bawah. Rabbi fatiras samawati wal ard. Rabbi fatiras samawati wal ard. Tak payahlah cakap qad ataitani minal mulki tu. Tak payahlah alam tani min ta'wilil hadis tu.
Daripada Rabbi itu turun ke bawah. Rabbi fatiras samawati wal ard anta waliyyi. Dari situ je. Sampai habis. Anta waliyyi fid dunya wal akhirah. Tawaffani musliman wa alhiqni bisalin. Ulama meneliti tentang kedahsyatan doa Nabi Yusuf, iaitu ketika berada di puncak kejayaan, Nabi Yusuf malah ingin balik ke Tuhan. Matikanlah aku ya Allah, tapi dalam keadaan yang musliman. Itu sedikit contoh tentang latif. Ada banyak lagi kan? Banyak ibu latifnya ini banyak. Tapi cukuplah satu contoh ini sebab ini fakta yang kita lihat melalui pujian Allah dalam surah Yusuf. Surah Yusuf dikategorikan tentang surah Yusuf disebut oleh Allah dalam surah Yusuf ini ahsanul qasas. Sebaik-baik cerita. Okey? Panjang umur sihat walafiat kita tadabbur surah Yusuf pula insya-Allah. Ustazah, maaf tanya, maknanya yang bolehlah diamalkan doanya ya, tapi ambil daripada Rabbi dengan yang bawah tu. Fatirah samawati wal ardh. Okey, baik. Silahkan amalkan. Baik. Ya. Kalau kita di puncak kejayaan berani nak baca doa macam ni? Tak berani, Ibu. Oh, tak siap lagi Ustazah. Masih nak panjang umur lagi kita. Tapi Al-Quran melukiskan kedahsyatan doa ini. Okey, bismillah. Kita balik semula ke Latif sudah cukup ya. Kita balik ke surah Al-Mulk pula ayat 15. Okey, silakan. Okey. Slide. Okey. Ayat 15. Huwallazi ja'ala lakumul arda dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqih wa ilaihin nusyur. Huwa dia, alladzi dia yang, ja'ala lakumul arda, dia yang menjadikan. Jangan sebut khalaqa, mencipta. Yang ini ja'ala. Dia yang menjadikan. Maksudnya you mesti ambil manfaat. Setiap kali berjumpa dengan kata ja'ala, ambillah manfaat. Huwallazi ja'ala lakumul arda. Ambillah manfaat di muka bumi ini. Karena muka bumi ini kami sudah jadikan dia zalulan. Mudah untuk diterokai. Kemudian, famshu. Berjalanlah kamu ke segala penjuru. Fi manakibiha. Fi manakibiha. Bi itu macam 2 titik pula. Fi manakibiha. Nanti bibuha tu jangan nanti perbetulkan. Fi manakibiha. Berjalanlah kamu ke segala penjuru. Di atas punggung bumi ini kamu berjalanlah. Untuk apa? Wa kulu mir rizqihi. Makanlah, pakailah, gunalah dari apa yang Allah rezekikan. Tapi ingat kamu tak duduk sini lama-lama. Wa ilaihin nusyur. Kelak kamu akan dibangkitkan. Mari kita tengok ayat ini, ibu-ibu. Huwallazi ja'ala. Kenapa Allah menggunakan kata dalulan? Mari kita lihat dari segi bahasa. Dalulan ini apa Ustazah? Kalau kita tengok secara maknawiyah, loga, bukan maknawiyah, loga, artinya sesuatu yang ditundukkan. Zalulan tu di translation ke Anja apa? Tunduk Zalulan dalam translation ini tempat dihuni Ustazah, kalau ini direct dia. Zalulan. Tapi kalau yang di sini dari ayat berjalan merata ceruk rantaunya. Itu fi manakibiha. Benar ya? Zalulan. Bumi berjalan di merata ceruk di bumi. Ibu, zalulan ini digunakan bagi unta jinak dan mudah dikendalikan. Zalulan tu mudah diuruskan, mudah digunakan. Dia tulis sini mudah. Mudah digunakan. Jadi maksudnya gini. Bumi ini kita ambil cangkul,
kita cangkul tanah itu. Mudah kan? Kita masukkan benih, kita tutup tanah, kita siram dia. Baja ke tak baja dia akan tumbuh. Jadi mudah. Orang buat bangunan, dia kena korek sampai berapa kaki itu ke bawah. Mudah. Diciptakanlah alat-alat. Tengok tu bangunan tinggi-tinggi tu. Kira-kira berapa dia punya tinggi di atas ke dalam kat bawah tu. Macam KLCC tu kan. Kan tinggi tu. Ibu-ibu ingat dia punya kaki di bawah dengan tiang di atas lebih mana kuat tu. Halo. Ada engineer kat sini. Ada arkitek. Yang di bawah, Ustazah. Yang di bawah, Ustazah. Jadi yang di bawah itu terletak di bumi kan? Korek je. Korek je sampai kat bawah tu. Sampailah. Kita tak tahu panjang ke bawah itu berapa. Takkan yang di atas tu lebih berat dari bawah. Boleh runtuh dia. Jadi you nak korek seberapa dalam. Tengok tu orang buat-buat tu dekat pelantar dekat lautan tu. Macam mana dia boleh korek laut itu dan dia buat satu tempat penggalian cari gali minyak tu. Dekat air-air tu. Itu dalulan. Dia boleh, ya Allah, diciptakanlah alat-alat berat, alat-alat besar yang nak korek kat bawah tu. Untuk nak tanam besi. Boleh pula. Kalau kita tengok dari mata kita sendiri kan macam, macam mana dia buat tu? Betul tak Ibu? Betul? Ada fikir tak macam tu? Mulai hari ni kena fikir. Tengok tu jembatan Penang tu. Woi, punyalah panjang. Macam mana dia tanam simen tembok tu. Ya Allah, itu dalulan. Mudah untuk dijinakkan, mudah untuk dikendalikan. Padahal, subhanallah. Huwallazi ja'ala lakumul arda dalulan. Subhanallah. Aku telah menjadikan bumi ini tunduk untukmu. Artinya bumi itu ikut je. Nak buat 4 segi boleh. Nak buat memanjang boleh. Nak buat korek bulat boleh. Nak buat tiang boleh. Nak buat bangunan 100 tingkat boleh. Ini. Kejap lagi siap bangunan 1 kilometer tingginya. 1 kilometer. 1 kilometer tingginya. Kalau Burj Khalifa kan baru 800 meter kan. 828 meter kan. Bangunan yang terbaru ini apa nama itu? Royal apa nama itu? Yang Walid bin Talal nak bangun tu. Yang Saudi punya tu. Kan dia pukul rata yang Dubai punya tu. Yang Burj Khalifa. 1 kilometer lah. 1000 meter lah. Coba. Boleh pula? Boleh. Karena Allah menjadikan bumi itu zalulan. Lihat bumi. Ya. Dia punya gravitinya tepat. Udaranya. Air tersedia. Tumbuhan tumbuh. Hewan boleh diternak. Laut boleh menghasilkan rezeki. Gunung boleh digali. Semua zalulan. Siapa yang jadikan ni? Huwa. Dia. Jadi bumi itu bukan sekedar tempat kita berpijak. Tapi hamparan nikmat yang telah dipersiapkan oleh Allah. Subhanallah. Dan Allah kata apa? Famshu. Famshu. Ini salah pula dia pergi baris itu. Famshu. Jalanlah, jalanlah. Allah tak cakap, duduklah situ. Menikmati pemandangan sambil bertasbih. Tak kan? Famshu. Bergerak, bergerak, bergerak. Jangan duduk tunggu rizki saja. Islam tidak suruh kita mengajar pasrah tanpa usaha. Tawakal itu akan datang selepas kita usaha ikhtiar. Rasulullah SAW berniaga, mencontohkan, berhijrah, merancang strategi, berusaha. Subhanallahil azim, ibu-ibu. Dalulan ini satu rahasia kenapa manusia bisa membangun, memakmurkan bumi. Ya. Famshu fi manakibiha. Jalan. Buat sesuatu gerakan. Buat sesuatu satu poster berikutnya, Miss. Buatlah satu aktiviti yang kamu dapat melihat setiap inci di muka bumi ini ada rizki yang Allah simpan. Di sini dikatakan kenapa Allah tidak bilang begini, utlubur rizqa. Kenapa tak?
bukan, kenapa dia gunakan famshu? Bukan dia katakan utlubu. Walladhi ja'ala lakumul arda dalulan utlubur rizqa. Kenapa dia katakan ambillah rizki, carilah rizki, tuntutlah, pergi cari. Tapi Allah kata famshu, berjalan, berjalan, jalan. Maksudnya kita berjalan tu. Mufassir, para ahli tafsir menyebut lafaz ini memberi isyarat bahwa usaha mencari rezeki itu dilakukan harus dengan berjalan tenang, istiqomah, ada adabnya, tidak boleh rakus sehingga kita lupakan Allah. Buktinya ke ujung tu dia kata, ingat, wa ilaihin nusyur, kamu akan pulang, kamu akan dipulangkan ke sana, dibangkitkan kembali nanti. Jalan, jalan, imshi, imshi, jalan. Bukan bukan berlari atau duduk. Disuruh kita jalan. Sederhana tapi harus berterusan. Sebab apa yang nak dicari bukan jumlah tapi keberkahan. Tidak boleh tergesa-gesa. Ya. Idza nudiya lis-salati antashiru fil ardi. Okey. Famshu fi manakibiha. Ibu-ibu, sekejap saya teringat surah apa ya? Surah Al-Jumu'ah. Al-Jumu'ah ayat 9 tu. 9, 10, 11 tu tentang solat Jumat kan? Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati fantashiru fil ardi fas'au. Yang itu Allah suruh lari. Fas'au, cepat-cepatlah, bersegera, bersegera. Fas'au ila dzikrillah. Cepatlah, jangan berjalan. Bukan famshu, fas'au. Kalau nak cari rezeki disuruh jalan, terokai, pelan-pelan, jangan rakus, jangan tergesa-gesa. Tapi kalau nak ada panggilan Jumaat, fas'au. Semua kena tinggal, lari, cepat. Kalau kamu dalam keadaan leka, kamu dalam keadaan yang bisa menjatuhkan kepada sesuatu kegelapan, fanfiru. Lari, lari, lari. Lari ke mana? Lari kepada Allah. Fafirru ilallah. Kalau nak dapatkan ampunan Tuhan, jangan berjalan. Nak dapatkan ampunan, lari. Fafirru ilallah. Dapatkan Allah. Cantik ya. Dia punya arahan itu cantik. Tapi kita tertunggang terbalik. Kalau nak cari rezeki, kemarin lari lagi. Kalau sembahyang, lenggang kangkung. Ini masalah kita. Tertukar. Yang Allah suruh lari, kita berhenti. Yang suruh Allah suruh jalan, kita lari. Berebut. Cari rezeki pagi-pagi bangun. No, cepat, cepat, cepat. Padahal Allah suruh famshu, berjalanlah dengan tenang. Istiqomah. Kamu seorang apa? Engineer. Nak buat rumah. Arkitek. Tengok tanah tu boleh ke tak boleh? Menguntungkan poketmu atau menguntungkan umat manusia untuk tinggal di situ? Dah jadi rumah pula. Mahal pula tu. Tengok pula location. Location tu memang tempat murah. Ditaruh pula nama yang mahal. Ya kan? Itulah manusia. Kadang-kadang, bukan kadang-kadang, selalu manusia itu dia tak perhatikan ayat ini. Akhirnya apa? Ya, yang dia cari bukan pemberi rezeki. Dia dapat rezeki tapi dia kehilangan pemberi rezeki. Na'udzubillah. Dan Allah ingatkan kita, wa ilaihin nusyur. Kepadanya lah kamu akan dibangkitkan. Maksudnya seluruh urusanmu akan ditanya kembali. Jangan sampai sibuk cari rezeki, lupa tujuan hidup. Rezeki ialah bekalan perjalanan. Mesti ada. Akhirat ini destination. Bumi ini jalan dia. Allah ini tempat kembali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dari situ kita balik ke situ. Allahu Akbar. Jadi berjalanlah di muka bumi yang telah ditundukkan untukmu. Dan kepada Allah jugalah tempat kamu kembali. Subhanallah. Ibu-ibu, saya nak tambah satu lagi
perkataan zalulan tuh. Apa Ustazah nak tambah ni ialah perkataan taskhir. Taskhir. Wasakhara syamsa. Sin, kha, ra. Taskhir ibu. Taskhir. Okay, jom kita tengok. Alah, ibu dah hafal dah kata taskhir tu. Okay, boleh tutup poster ni, Miss. Kejap, saya ambil dulu ayat ni. Ibu kan sudah selalu kalau naik kenderaan, ibu baca apa? Subhanalladzi sahhara lana. Sahhara lana. Itu surah apa tu Oh ya, surah 43 ayat 13. Subhanalladzi sahhara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Itu surah surah Az-Zukhruf ayat 13, Ibu. Okey, di situ ada perkataan subhanallah sahhara. Sahhara. Sahhara ini apa? Ibu tahu tak, sahhara ini adalah satu perkataan yang cukup banyak dalam Al-Quran. Saya nak membandingkan dengan dalulan. Kalau kita tengok, ibu-ibu boleh buka surat. Okey, surah 13 ayat 2. Surah 13 ayat 2. Bacakan je bersama maksud. Dapatkan sebuah perkataan sahhara. Ya sudah, 13 ayat 2. Ini tambahan ibu-ibu, ini tambahan. Surah Al-Qur'an nih. Oke, ayat 2. Allahul ladzi rafa'as samawati bi ghairi amadin tarawnaha. Oke, arti. Oke, Allah jualah yang meninggikan langit tanpa betiang sebagaimana yang kamu lihat. Kamu lihat kan? Langit tanpa tiang kan? Oke, kemudian thumma stawa 'alal arsh. Kemudian dia beristiwanya sesuai dengan keagungannya di atas arash. Oke, sambung. Oke. Wasakhara syamsa wal qamar. Itulah ayat yang saya nak. Wasakhara syamsa wal qamar. Dia memperjalankan matahari dan bulan untuk faedah makhluk-makhluknya. Sahara itu kalau artinya di situ dia tundukkan. So matahari tak boleh protes bila terbit di daerah orang kafir. Dia jalan saja. Bulan pun sama. Dia ikut je, dia tak terkeluar dari orbitnya. Sahara. Jadi Allah tidak kata zalulan pada matahari ya. Allah sebut matahari dan bumi itu bulan dan matahari itu sahar. Allah tundukkan dia. Ya, kullu yajri li ajalin musamma. Semua beredar ikut hingga waktu yang ditentukan. Yudabbirul amra yufassilul ayati la'allakum biliqa'i rabbikum yuqinun. Yudabbirul amr. Allah yang atur semua tu. Yufassilul ayat, dijelaskan ayat-ayatnya agar supaya kamu itu biliqa'i rabbikum, kamu yakin akan ada hari pertemuan dengan Tuhan kalian. Kemudian banyak ya ayat-ayat sahara ini Ibu, sangat banyak. Oke, kalau Ibu nak Ustazah tulis dulu, nanti Ibu tengok sendiri ya. Sekejap ya, saya imlakan sebentar. Saya imlakan, Ibu tulis tadi sudah. Tadi Sahara pada ayat 13, ayat 2. Sekarang Sahara ayat surah apa Sahara lagi? Ibrahim 32. Nanti lepas kelas nanti boleh tengok. Ibrahim 32. Ibrahim
32 sudah. Ibrahim 33. An-Nahl. Surah An-Nahl. Ayat 14. Surah Ar-Rum. Rum 79. Surah 22 apa? Al-Hajj. Al-Hajj 36. Surah Al-Hajj ayat 36, ayat 37, ayat 65. Ibrahim dengan surah Hajj banyak tuh. Kemudian Al-Ankabut 61. Banyak ibu-ibu, dia lebih kurang ada 22 ayat nih. Masya Allah. Itu dululah. Ibu-ibu tengok yang Ustazah dah sebut tadi ya. Surah Ar-Rum. Ar-Rum ada dua juga, yaitu ayat 20 dan 29. Itu dulu. Jadi Allah kata sakhara, Allah mentashirkan, menundukkan. Angin ditundukkan, ya, bulan bintang ditundukkan. Masya Allah. Bising budak-budak ni. Nah, okay, nanti Ibu lihat ya. Surah Ibrahim tu banyak juga. So Allah menundukkan ini. Apa perbedaan dengan zalulan Ibu? Kalau zalulan, وننسخ من آية أو ننسها نعت sekedar saya nak beritahu saja antara zalulan dengan tashir itu Ibu. Tadlil dengan tashir ya. Dia mempunyai makna yang apa ya, kalau secara bahasa itu dia macam sama-sama ditundukkan, dijinakkan, di dijadikan bumi itu untuk diolah dengan mudah. Ya. Itu tadi zalulan ya. So saya menambahkan lagi satu perkataan yang mungkin ibu-ibu tak perasan tapi dia lebih kurang. Cuma ada perbedaannya ibu-ibu ya. Okey, mari. Kalau zalulan tadi atau tadlil, itu Allah jadikan bumi itu mudah. Lembut, mudah diambil manfaatnya. Nah, itu sehingga kamu bisa menguasai bumi itu. Contoh, kalau tadi ada gambaran unta di situ kan. Unta itu kan kalau kuda, unta, kereta. Coba kalau Allah tak tundukkan kita. Bisa tak dia kita boleh kendarai dia? Ingat tak kemarin-kemarin kita masih kecil? Tahu tak kita berbasikal? Tak tahu kan? Kita jatuh. Kita tahu tak kita lahir-lahir boleh naik motor? Tak boleh. Mula-mula kita naik basikal, rodanya bukan 2, 3. Kemudian hanya dah mahir-mahir, kita bisa menguasai. Walaupun basikal tu tak liar seperti hewan, tapi kita tak ada skill untuk menguasainya. Bila diulang-ulang, tahulah kita naik basikal. Sebab itu, naik basikal, naik motor, naik mobil, naik kenderaan, itu Allah ajarkan kita, subhanalladzi sakhara lana. Allah tundukkan. Sehingga kita boleh menguasai alat tadi itu. Boleh ya, Ibu? Dia tundukkan. Akhirnya kenderaan itu bisa khidmat kepada kita. Begitu juga apa-apa yang Allah sebutkan dalam ayat-ayat yang Ustazah cakap tadi.
Jadi ulama berkata, contoh macam tadi itu matahari. Matahari itu tidak jinak ibu-ibu. Bayangkan kalau matahari itu begitu besar dan panas itu kalau didekatkan, mati kita. Tapi Allah jadikan dia teratur. Dia tak keluar dari orbit. Kita perlukan cahayanya. Dia menghasilkan tenaga. Boleh pula orang buat solar. Boleh pula. Masya Allah. Nah, ini tashir ibu-ibu. Nah, jadi bila Allah tashirkan sesuatu itu, maka sesuatu itu bekerja ikut sistem. Dia mematuhi sunnatullah dan dia berkhidmat kepada makhluk. Laut juga boleh ditundukkan, ombak, ya, anginnya, Masya Allah. Karena apa? Mereka ini semua bertugas dan ditugaskan untuk manusia. Kalau tazlil pula Ustazah, tazlil macam mana? Tazlil itu dijadikan oleh Allah mudah untuk dimanfaatkan. Kalau tashir tadi apa? Ditugaskan, diarahkan untuk diprogramkan untuk jalankan tugasnya. Ya, jadi kalau tazlil diambil manfaatnya. Jadi Al-Quran tadi, kalau dalam surah Al-Mulk, dia kata, huwaladzi ja'alakumul arda dalulan. Jadi bumi itu mudah dipijak, ibu-ibu. Mudah ditanami. Mudah didiami. Sesuai untuk kita punya kehidupan. Hewan memerlukan tanah. Manusia perlukan tanah. Tumbuh-tumbuhan perlukan tanah. Masing-masing menggunakan manfaat dari tanah itu. Jadi kalau tashir tadi pada fungsinya. Kalau tadlil itu pada kemudahan untuk difungsikan. Gitu. Saya ulang ya. Tashir itu fungsi apa? Tazlil itu dimudahkan untuk kita ambil fungsinya. Dia punya perbedaan nipis kan ibu? Jadi kalau ulama dia kasih contoh, bayangkan tadi kalau saya kata sebuah basikal tu kan, mula-mula aduh dia tak boleh ni. Tak boleh tunduk pada kita. Bila kita dah duduk kat situ, begitu juga kita naik kuda, naik unta, naik apa saja. Satu ekor kuda itu kita gunakan untuk menarik macam delman lah, delman ya. Apa kereta kuda itu Kak Anja? Dia sedang menjalankan tugas tu. Ditarik tashir Allah jadikan si kuda ni mampu memikul tu delman tu. Orang Malaysia bilang apa delman Kak Anja? Iya Ustazah, delman. Kereta kuda tu? Apa itu? Kereta kuda. Kuda tu yang tarik kereta tu apa nama dia? Pedati. Pedati. Oh, okey. Pedati. Kita duduk di situ kan? Kita duduk situ macam kerbau. Kerbau di sawah tu dia itu bajak sawah tu, baja sawah tu. Dia kan berat tu. Berat tu. Dia nak gemburkan sawah padi. Dipikulkan ke situ. Jadi dijinakkan benda tu. Digunakanlah kuda tadi, lembu tadi untuk menarik tu. Menarik kayu balak yang kita jadikan sebagai pedati ke, alat penggembur tanah ke. Itu tashir Allah tundukkan. Kuda itu tak meronta. Kuda itu, lembu tu ikut aja. Tazlilnya mana? Dijinakkan kuda itu. Boleh kita pegang, boleh kita tutup matanya, boleh kita pikulkan barang, boleh kita naik situ. 3 orang naik, dia tak marah. Berat, turun. Tak ada kan? Dia pikul lah juga. Dan dia tidak menyerang manusia. Dia tidak menyerang manusia. Boleh dijinakkan. Jadi ibu, kalau Allah tidak mentadlilkan bumi ini dan mentashirkan matahari, ibu boleh bayangkan apa yang jadi. Boleh jadi bumi terlalu panas, sedikit memijak mati kita. Boleh jadi tanah terlalu keras. Ketika musim panas datang, boleh saja itu tanah yang kita bangunkan rumah tadi mengeras dan akhirnya robohlah rumah itu. Tapi tidak.
Allah zalulan. Allah jadikan zalulan pada bumi itu. Atau ada gempa bumi. Dia tak boleh tahan. Atau mungkin musim panas datang, dia pecah tak subur. Subhanallah. Tapi Allah lembutkan bumi. Sehingga siapa pun boleh, petani boleh cucuk tanam, kita boleh naik kenderaan di situ, kita nak kita nak tanam bunga, kita nak tanam pokok, kita nak buat apa kat situ. Manusia boleh melakukan apa saja. Famshu fi manakibih. Allah jadikan makhluk-makhluk ini sentiasa bekerja mengikut aturannya. Itulah tashir. Subhanallah ya. Ibu-ibu, jadi contoh-contoh tadi dalam Al-Quran yang tashir itu nanti ibu-ibu tengok. Terdapat banyak tempat dalam Quran ya, yang Ustazah dah bagi tadi. Allah aturkan dia punya sistem di alam raya ini, putarannya, grafitinya, musim-musimnya ya. Kemudian Allah kata, mudah kamu terokai di situ. Jadi tashir yang Allah buat tadi menciptakan sistem pengaturan alam, dan tazlil membolehkan manusia menikmati hasil sistem tadi. Subhanallah. Itulah pengajian kita hari ini, Ibu. Jadi Allah mengingatkan kita, bumi sudah direndahkan untuk kamu. Berkhidmat padamu. Jangan sampai nikmat itu menjadikan kamu lupa. Kamu kena ingat, kami akan minta pertanggungjawaban. Akhirnya kamu akan kembali kepada sang pemilik bumi tadi. So, siapa yang buat kerusakan di muka bumi ini? Sedangkan Allah telah mentazlilkan bumi. Akhirnya apa? Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Rupa-rupanya Allah dah tundukkan bumi, manusia merusak pula di muka bumi. Berat tu tanggungjawabnya. Jadi ibu, subhanallah, kesimpulannya kita melihat ayat 12, Allah membina hati manusia dengan khasyah. Takutlah. Khasyah itu diperoleh dari mana Ustaz? Dengan ilmu. Karena orang yang paling takut pada Allah adalah orang yang berilmu. Dan tujuan belajar itu supaya apa? Takut kepada Allah. Ini bukan kita punya, ini amanah. Bumi ini amanah, bukan milik kita. Kemudian ayat 13, kita bersihkan niat kita. Sebab kalau kita duduk diam-diam, Allah tahu apa niat kita. Dia tahu. Alimun bidhati sudur. Tadi ayat 14, memperkenankan zat yang mengenali isi hati. Dia latif, dia khabir. Dan ayat 15, Allah suruh kita pergilah, terokailah bumi. Carilah rizki Allah. Jangan duduk diam-diam. Jadi Allah tidak suruh manusia berjalan di muka bumi sebelum Allah pimpin hati mereka dengan rasa khasyah. Supaya tahu aturan main dalam dunia ini. Jangan main hantam saja. Greedy, salah guna, menipu dalam menjalankan tugas sebagai seorang khalifah. Sekian pengajian hari ini. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Hadanallah. Ya Ustazah, ya, Ustazah, I sebentar. want to ask one question, please. Apa dia? Ustazah, this ayat wa huwal latiful khabir ni kan Ustazah, can we do zikir with ya latif ya latif? Boleh sekali. Sangat boleh. Dapat pahala Ya, tak Ustazah? apa Dapat dia? tak ganjaran? Dapat tak ganjaran kalau kita kata ya latif 100 kali ke berapa kali kita suka, boleh? Siapa yang bertanya ni? Siapa yang bertanya ni? Ana Sharifah Yasin. Subhanallah, kalau ibtisam saja adalah sedekah, macam mana ya Latif tak dapat? Okay, Ustazah, because wait, because there is one Ustaz I heard 2 days ago, and he said that Nabi tak buat macam tu, so why we should do, dia kata. Aduh. Saya pun dah keliru, banyak keliru. Janganlah keliru. Kalau senyum saja dapat sedekah, pahalanya sedekah. Kenapa pula yang zikir menggerakkan tafakur dan tazakur ini tak dapat pahala? Wallahu alam ana al-arif ya Ustazah. Ya Allah. Well, if you said that, insyaAllah. Dak ma yuribuka ila ma la yuribuk. Tinggalkan yang meragu-ragukanmu. Buat yang tidak meragukanmu. Ya, zikir itu apa? Mention, feeling, remember. Kita mengingat Allah, tafakur itu. Janganlah cakap latif-latif tak dapat pahala. Senyum, tidur baca doa pun Allah bagi pahala. Apa lagi nak latif-latif?
Janganlah Because sebut Nabi tak buat ni. Aduh, saya allergic dengar itu. Please, ya please, betul. jangan kaku Wallahu sangat ya ya. Ustaz. Wallahu ya Ustaz. I just heard in from the YouTube. So this Ustad was saying that no, there is no point to say because Nabi doesn't do it. So he says it's not in the hadith. There's never in the hadith. So I say I don't know. I just leave it. I just want to ask. Alhamdulillah, tonight you had already erased all the doubts. Syukran ya Nabi dah Ustazah. Nabi dan Nabi dia tak buat, hatinya dia tak cakap latif pun hatinya sudah lembut. Kita perlu banyak latif 1000 kali supaya lembutlah pikiran Amin. kita, hati kita. Amin. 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 Thank you Syukran, Kak. jazakillah. Jazakallah. Jazakillah ya Ya. Ustazah. Terima kasih Ustazah. Terima kasih Ustazah. InsyaAllah bulan depan kita sambung. Syukran Ustazah. Terima kasih kita Ustazah. Assalamualaikum. Ustazah, syukran Kak Manja, Kak Aliza. Belum tutup majlis. Ma'assalamah. Terima kasih Ustazah. Assalamualaikum. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la Terima kasih Ustazah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ya rabb nastaghfiruka wa natubu ilaik wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa sabar. Amin. Sallallahu alaihi Muhammad wa ala alihi wasallam tasliman katsiran. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ma'assalamah. Assalamualaikum. Terima kasih Ustazah. Syukran Kak Manja, Ustazah. Syukran Hani. Terima kasih semua. Terima kasih Aliza. InsyaAllah kita berjumpa awal bulan hadapan. Ya Allah. Sama. Syukran Ustazah, syukran Kak Manja. Sama-sama. Nanti rakaman Kak Nyi masuk dalam Telegram rakaman USN ya. InsyaAllah untuk kita mujaraah. Syukran. Syukran. Afwan.